matijong niphai pho arni Diphu Club along ingdeng troxy ASDC conference amai padopon ASDC KSA LAPEN KNCA songthom chingrum pet pen mai ing nipon bangso amai along ASDC tiripi amai phu chandrakanta terang chomang kro dun mai phu sonasing terang lapen KSA KNCA along arpukedo abang phu abang piatum chetong dun mai along non kewang ji surihini ra ingkoi ra isi MLA election ahut kosonsi chepahai ponji mapu aputhak RD doklong pen chingwai pon Diphu pen deporam kathar 365 News India pen ASDC hin pen isi kedam tang ciklo jam tom pen ni litum kleme cepadu go jase mera bangke hempre ka puthak ilutum yung se aprang ponji pulotang te asong bang tang ngi lapenako asong tang chot kali ilutum ke japon atuar punoi orientation punoi vision punoi principle punoi policy punoi lasubang kadu kita sinangji laso posini litum kedam tang ciklo jam tom ciklo pen aber pen hat branch sub branch pen constituency committee lapenako district committee laso phibangge non kewanji Desember ciklo Anglong di mahasau lapen West Karbi Anglong la district ke thompang room pensini itu mise general conference peduji laso pansi laso ke klempo ke pacun thege pasini litum dak district committee Pini dak Diphu district committee ini tu mahin pen kemang pong lahan la laso conference so hang lo la jathan lo kasi ke chera na ji puke that jasmer bangke alam thekil tum kadwe chin lo so called national political party tum kedam tang 1969 aning kan pens mana 60 decades pen lo ile tum pan hemprek ke amen pen non anta bhut ke hang ila election tin da bhut ke hang sia ponason sia resimason ang pinchong der ate mo heta ni lelai tabi peklang lo je kedam tang BJP tum ningkan trokambong non an MP election punoi council election punoi by election punoi boithalang solong council election punoi abotai tila election tala to manifesto latuma vision document long bang ketok do autonomous te nilitum hanjong si chakkong nang pilo pulo te power bang lo pulo te autonomous te bang ke nang pilo grand po lason lo pini bang ningkan trok lo national political party just mer bang ke BJP congress an kosong si nang chong thui non BJP hitame lason nang chong thui lo athe kar biang long ara tu menangan ilitum Heglong lo pulutong te Indian constitutional long right place but wrong arrangement. Ate laso wrong arrangement ke heglong lo je national political party tu milu tu bana ka chong thui long kura the bang tum heglong lo la bang ke jong hele chardak te MP nu beji out of 545. MLA ta jong hele chardak ta bang phoweji nang chini la tunge power bang ri pune chini laso as a whole wrong arrangement. Laso posil tum phana mata national political party tu manga chong thui isi bang ke la lo tum power panchot Karbi along to anta educationally punoi economically punoi lapenako jasemet asontina mo sakuri punoi corruption punoi livelihood latumang kita kedam income throw kita mela tum totally failure in all fronts asontina mo latum failure lo lasi laso puta kita me asonason livelihood corruption pendang lo autonomous state pendang lo livelihood kadogowe lapena asong koson se kise pangtang ponai makajimu poi mai ASC KSA central committee pen dak arum anta koson se itum unitedly itum do thegima asam tinamuta aklai si yang thinisi kematha asam si tamanji farsi more and more organizational unity more and more ideological unity more and more organizational unity principal unity laso putak unity ban je farsi conference na district committee conference kami paduk Kedam tang paikuni ni pai thongkep arni pen ke cheng CMAC ka pathu bom si pini an ni trok nang pleng lo pini kasa studio malong si pathu pon pini ka pathu pon lake lakha krep li karkanthi MAC constituency lapen lakha krep troxy Socheng dhenta constituency angbong si pathu pon aluhi aman pen Karbi Anglong autonomous council EM ka cherong PP lapen deputy speaker rites inghi chetong don Socheng dhenta MAC football team aphan karkanthi MAC football team atum asap so ke pathu ke thek muchot ajok Socheng dhenta aphan gol ipum lapen karkanthi gol pli an pen chepahai pon Diphu pen deporam kathar 365 News India